Wait first now. Ah, for see yansh dey, I don jam. Fine girl. Ah, fine girl. Ah ah. Shedi. Otileke. Hey, wahala. Shedi, why do you want to bring bad luck for me this morning? Which one you dress like this today, Otileke? I want to start business. Hook up. Business? Yes. Which kind business? Hook up business. In fact, my own is not hook up. My own is hook down. Hook down. Yes. E get one social media wey I dey for, one platform wey dey add me for social media. Okay. As I dey chat this morning, as people dey complain hunger, I see some girl wey say, "Ah, una dey carry last o, una dey carry last o." The other one dey talk say one night wey go na 50K. The other one say, "Ah, 50K small." The other one say na 150K na im dey collect. The other one say 1 hour, say na 30K. The other one say 50K. My brother, me I see say hungry no dey kill those girls dem o. As me I dey, since day before yesterday, I don soak garri, soak garri, soak garri. So tey my eye dey